Iftari zibá der, iftari ibá mazé de asé niki, kisím bo kisím maincé der. Ekkán zuab faiyí, zakator mal loi iftari sóiyi no, bos. Ar hodún maincé der de iftari der de héçe bínno bínno maincé der, héçe bútore kessú maincór de asé niki komani nazayez torikar mazé ór. Nazayez torika loi komani goijjé de dahá zar beggún buli hoiyó no farir. Híbar hín komani beggún nazayez torika buli hoiyó no farir. Tar uore añára zibá niki hálal torika loi hamadde manúic asé, híba loi aré muloboz gorí 5 boská sona kini aré gorib gurba ókkolore iftarilla buli hoi di faijjum né? Dedde óite gile manúic híballa ki óibo? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to aró uggwá aziz bái ekkán beci cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Te sual kúlasa óiye de. Ehón hás gorí gorí añára muhayyamator mazé, kemp wagairar mazé, uite uite iftarilla buli thiañ de, ítara mocru taftir saim ókkol zaga ba zaga kaim goré. Ére uite de basket thiañ haram. Hálal fúañti meéiyore, iftarilla buli hoiyore, endilla goríyore estemal gorón, haram thiañ lon, iftarir mazé, betta hotát jaiz óibo né? Añí onorár muúntu ar bái sual juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. E masala yiánor mazé awalan, ruza hóde cíciba beca beci sóabar. Ruza dóre de ítarar ruzar ajor, ruzar sóab beci, yani, kimoti. Ruzar sóab beci dhoóñr, azim, azimuccan. Allah subhanahu wa ta'ala, yani Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de hádise kudusi, Allah hoódde ki, "الصوم لي وأنا أجزي به." Ruza íba añálla de zide bandaye, íbar bodola nizor háte dim, nize bazi dibo. Buzá hotá, tóile ín beci córafot buzá zar, beci izzotor, yani hotá no né, Allah hoódde nize, Allah zodi nize baze ruzadaror sóab zodi bodola zodi dedde óile, yáttun aró boro hotá ar ki óit fare? Toi endilla hodún ruza, ín báñgibálla, ín iftar goríbálla, ruza kúlibálla zodi hárami ciz diyóre zodi kúla foredde óile, ekkán dhoóñr aib, hás gorí mumin ar musolmanolla. Kéyal goijjó né ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, "من فطر صائما كان له مثل أجره، غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا." رواه الترمذي. Imam Tirmizi rahmatullah hádis ibáre rowayat goijjé. Óde honikiyá zodi ruzadaror ruzare iftar goráiye de óile, ek gelas corbot di, tar baade de asé, endilla uggwá kéjur diyóre, ze honó ekkán ciz, yani, samanno kissú sanafut, muri, corbot, zattú ziyán asé yían loi zodi honikiyá ruzadaror ruzare zodi kúlaiye de óile, hóde ruzadare zedún sóab faibo, kúlaiye de, kúille de, yani ruza kúla faiye de, íba yó edún borabor sóab faibo, kintu en no de, ruzadaror sóabottú kissú bák gorí loiyóre uibáre dibo de en no. Ruzadare zedún sóab faibo, borabor sarabar íba yó edún sóab faibo, zibá yó ruza kúla faiye. Ek gelas corbot di, uggwá kéjur di, aiyó honó torika loi. Endilla hodún sóabor ciz, ín abar hárami thiañ diyóre ruza kúlon hodún beci aibor hotá yián, beci dhoóñr aibor hotá yián. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore honó Yahudiye zetará iman no ane, ítara zodi dawot dile ére zaito. Ére zaiyóre ítara ín hálal ciz zin asé ín háito. Masalan, sóol, goru, goru gusto, sóol gusto, endilla zin hálal ciz zin asé, ín zodi sóhi bábe zobe goijjé de óile, Rosul sallallahu alaihi wasallam ín gori háito. Masalan, kuñur, ciyal, cúor, ín no háito, zin háram eri. Tóile ehón Yahudiye íbar kosab ziín asé iín hélal né, gair hélal né, yián honó shiur asé? Honó shiur nái. Rosul sallallahu alaihi wasallam dawot dile zaito, ar dase iín háito. Tóile zodi hélal udde haram zodi shiur no táke óile, iín zodi Rosul sallallahu alaihi wasallam háiye de óile, te endilla iftari, taftirus saim or mazé, yani iftaror mocrur mazé, hodin ciz zodi harami zodi goille de óile, haramir tiya, harami kosab, ciz yián jaiz kiyá no óito? Uggwá hotá. Haram kiyá óito? Sual uggwá no forera. Toi ehón fukaha keram ókkole hoódde, zetará iftarir bondobosto gorór, mukhayyamator mazé, tambu thaki thaki, mosjidot, onora zodi zainno de óile, ze maincé thiañ der ín zodi harami cekole thiañ hamai de, W tablet otóba ricuwotor cekole, e thiañ un meherbani gorí taftirus saimor mocrur mazé no camil no goríba. Beci sowabor ham. E sowabor ham inor mazé balar fúañti hórabore no miyaiba. Acá gorí fukaha keram ókkol bekkúnor rai yián. Onora ze zainno de óile, by chance añára hoi no fari. Haram udde halal, añára halal, halal buli thári loiyi, tar baade asé eçe iftarir mazé gola diye, uthi diye, uthi diye, eçe añára hoi no fari, eçe bútore endilla zar kosab haram, endilla maincé thiañ diye. En zodi ódde óile, incállah, biiznillah, ruza sóiyi ói zaibo goi, ruzar mazé honó kisimor nuksan no óibo. Kiyólla onora in anjan óiye de, be-elom óiye de. Bidun elm óiye de. Kiyál goijjó ki hoiye? Etolla buli ore zani buni no loiba. No zani ore zodi honikka di félaiye de óile, incállah, zetará loiye ítarar loi jaiz ói zaibo goi, zetará hári ítarar loi jaiz ói zaibo goi. Zodi jehaloton zodi óiye de óile. Fukaha keram ókkole hoódde, uggwá maincé harami cekole thiañ hamar. Íbar thiañ no loibolla, iftarir bala zagar mazé endilla use no goríbolla, estemal no goríbolla tará bekkún rai ulama ókkol. Kiyá? Jazaran lahu. Zodiyo ba halal óile udda, jaiz óile udda, íbare saza dibolla, íbare dase corminda goríbolla, koumor muúntun, íbar thiañ íbar no loibolla mana gorer. Yani bela saza do íbar thiañ no lon mani. Iftari saimor lage zodi uggwá maincóttu thiañ no loile farar, yani bela corom no ne? Ere añára koumore corom udda gaire corom kissú no buze. Corom udda gaire corom buzer ne? Edin guná gorí faitto ne? Allar zodi dhoraito. Zar bútore Allar dhor asé, íbattú corom laibo deri. Allar dhor no táile kiyólla corom laibo? Hóde añí basi giyí gom óibo aró. Etolla jazaran, íbare saza hísabe, saza dibolla, corminda goríbolla, koumor muúntun íbar thiañ no loibolla mana goijjé fukaha keram ókkole. Yián óilde ki aula wa afdal. Acá gorí eddúr foijjonto onora sual juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.